نمونسره چې کوم کنکشن دی پایسر کې مونږ سره دا یو لاین امپورټنت دی چې کوم مونږ کی ور کړی دی دا دلته مونږ کلاینټ سیټینګ پرووایډر کو نور څه مونږ دی کی دی اٹ کو کولی شو چې کنکشن سترینګ نه کار وکړو ځنې پرایوسي یې امپلیمنٹ کولی شو کله چې مونږ سره دلته کنکشن جوړ شي نو نیکسټ به مونږ خپل لاګین فورم ته په لاګین فورم کې چې کوم مونږ سره کنټرولز اټریبیوټس هر څه دي هغه ټول ته مونږ یو سپیسیفک نیم ورکو تر څو په کوډینګ کې د ایکسس کول لپاره اسانه وي مونږ دلته نیم ته چې کوم پراپرټي چې کو نوم ورکړی دی ټی ایکس ټی نیم لاسټ نیم ټی ایکس ټی لاسټ نیم ایمیل ټی ایکس ټی ایمیل او ټی ایکس ټی ډسکرپشن اینڈ بٹن سیو ته به مونږ بٹن سیو ریکارډ به کو انټر دا مونږ سره بٹن سیو ریکارډ دی نو اوس که په همدې بٹن مونږ آپریشن امپلیمنټیشن کو نو په همدې به مونږ ډبل کلیک کوو وروسته دې نه چې ډبل کلیک وکړو نو د همدې بٹن په کلیک ایونټ کې به مونږ ورته دا وایو چې مونږ سره ډیټا سیف کی په اسکول سرور کې نو ډیټا په کومې طریقې سره سیف کیږي د ډیټا د پراول مونږ سره د کنکشن ضرورت دی نو کنکشن مونږ څنګه کولی شو چې دی کې اول کنکشن اوپن کړو دې لپاره چې کوډ امپورټنټ نه دی چې مونږ څنګه کولی شو کوډ ولیکو خو هغه کنسپټ زه غواړم تاسو پرې پوه کړم د کنکشن د اوپن کولو لپاره مونږ سره یو کوډ دی کله چې مونږ دا کوډ دلته پیش کړو مونږ سره راشي په دې کې ځینې ایرز راځي خیر هغې مونږ مثال حل کوو مونږ سره په دې کې اول ایرر چې کوم دی مای سکویل یعنی دا مای کنکشن چې دلته نه دی موجود نو مونږ بل ته ورکو اول اسکویل کنکشن مای کنکشن چې کوم دا سیم هم دا نیم دی از ایکول ټو نل یعنی فیلن دپاره دا مونږ دلته خالي بیا دا نه بعد مونږ سره یو اسکویل کمانډ پکار دی خو راځو کله چې دلته مونږ په دې کې فیلډ جنریټ کو چې اسکویل کنکشن مای کنکشن د دې نوم شو نو دا مای کنکشن که په فورم کې اوس هر ځای کې ایکسس کوو نو مونږ په پبلک پارش کلاس کې مونږ دا ایډ کوو هر ځای کې مونږ کولی شو چې دا مای کنکشن په دې فورم کې ایکسس کوو نو اوس مونږ سره نیو اسکویل کنکشن دا هغې نه بعد مای کنکشن ډاټ کنکشن سټرینګ is equal to system the system dot configuration configuration file na app setting reader na pagi ki chikam de values mun pakar da ga constraint de nu mang dal ta chikam constraint rawa su da constraint mun dal ta already define kade de dip through mane bata de database ra connect ki nu us ka che ta mang ra shu dal ta click ku nu mang sir my connection dot open shu pa khiri ki baid mun guli kuch my connection kale che mun kar khlas shi ra close چې یو ځل اوپن شي او کار ختم شي بیرته کلوز شي تر څو د نیټورک ټرافیک نه مخنیوی وشي نو اوس د دې په منځ کې چې کله کنکشن اوپن شي مونږ ته پکار دی اسکویل کمانډ اسکویل کمانډ از ایکول ټو نیو اسکویل کمانډ نو مونږ کولی شو چې دلته دا ډیفاین کو کچې ته مونږ دا دینا کلوز کوچی یعنی اینی ټایم مونږ په مختلف ځینو کې دا ایکسس کوو مونږ سره دا اسکویل کمانډ داسې راځي مونږ کوی شو چې اسکویل کمانډ هم په پبلک پاشو کلاس کې دا کوو اسکویل کمانډ از ایکول ټو نل دا مونږ سره دې ځکه کې موږ نو اوس کوم اسکویل کمانډ چې مونږ اوپن کو د دې اسکویل کمانډ نو مونږ ته ضرورت نشته چې بیا سر نه اسکویل کمانډ کلیک کو هغه چې کوم مونږه لوکل فیلډ د دې لپاره په پبلک کې کریټ کړی دی نو مونږ به دې نه کاروالو ډاټ کمانډ ټیکس ډاټ کنکشن از ایکول ټو مای کنکشن یعنی کنکشن مونږ سره مای کنکشن پکار دی یعنی دا اسکویل کمانډ به ترو د مای کنکشن ډیټا بیس راکړي نو مونږ سره اسکویل کمانډ چې کوم دی ډاټ کمانډ ټیکس از ایکول ټو دلته مونږه ډبل کوټ او بیا نه باندې کې مونږ خپل لاله پدې کې مونږ سمپلی انزرټ انټو کم ټیبل مونږ خپل ټیبل نیم دلته لیکې شو مونږ سره ټیبل نیم دا وکړو کو ټیبل نیم دې مونږ سره یوزر انفو نو مونږ په دې کې لیکو چې یوزر په کم ټیبل کې په یوزر انفو کې نو بیا نه بعد مونږ ورته وایو چې ویلیوز کم کم ویلیوز مونږ ته پکار دی پدې کې نو اول مونږ ته پدې کې پکار دی په ډبل کوټ کې پلس پلس کی
txt name. Nu us mung da eu add kulu chida eu. Căci ta mung a string value database to pass ko mung ko da single quote ki win tur so issue ar na kinu single quote ki mung a name pass ko. Aval mung a da string da para ka integer I bya da single quote zarurat na shta mung pama double quote ki khpal integer define ko lish. Ho căci ta mung string value database to pass ko nu dai para obe mung a single quote ko. Mung sa txt name aval rage da id zarurat zaka na shta ce mung barazu pe table ki id ce kam da de the identity specification but true ko ce system pe khpal avande o ko shi shi de id war ki musalsal nu zmung da id definition ba zarurat nahi rusta da de na ce yo mung pas ko mung ba da bal block ya da bal control da data da para kam aur ko to so da final shi bal start shi nu bal mung sara string de aval ba single quote shi ba double quote shi che de aga method de ba da ina ba plus plus तो सो वो कवर जो टेक्स्ट बॉक्स नेम देते हैं जो txt last name dot text नमूना बदलता dot text पर देखिए मोर को आगे न उरुस तब बल स्टार्ट को txt email email हम dot text मुंग सर पास शुरू आगे न बाद मुंग सर last दे txt description txt description na urusta mung sara dalta nor chadani pati kachita mung enter wo num bal tara shur to which sql command dot execute nan query yani aga query ji kamada aga mung ta execute ke padi method mane kaj final shi dai na urusta mung ba connection close ko connection ji kala close shi yani de matlab da de che button kala khpal karu ki da ga na bad connection open ne di satal pakar tar su su shi the network traffic na ya misal the data transition na database sara ki padish shakal makhni ho shi shaga connection open pati na shi ka zarurat open shi ka zarurat nahi na open na shi tarso system band load de ran shi numang chi kala system start ku padi ki bawal mang sara login form raji login form chi kala mang click ku no bevo mon data system tali ku mbal ta numu li ku last name gmail.com obel da mung or tui ko chi qualification description aina ba ka chi tum pa save button ma click ko da record ba save shi ho mung tal ta us yo cha return ki na khai awal bara shu u ba guru chi mung sara da record pa system ki razi right click execute mung sara record da system ki razi nu da user description și da system dot windows form mușchil de pe deki da mușchil da de ce mung kala code tara shu munga pa description ji kam de description munga pa aga sahi method manne pas kare description so wadi pas ki dot text da gi text wadi chi pas ku kala chi da to complete shi mung sara sa bai du shi mung sara bai da system yo da gawar ki yo message war ki message da para munga yo da pa kar de yo o message pe care de te va număr cu LBL message de pare ce bine mânca cut că de exist că de pare problem nu eu nu mânca pără define care de te mânca ori și design număr cu are în abal te mânca color am de tăuri că ori și de te ce cum color va cum mânca ori și de ta a color să le cu color aina bad mung kawale shu da boldam ku har chumra design chi mung de to or kaun bir ta de par enter an kawlo ki mung ta design se problem nahi okay kala che save button click shi awal by default da by message hide visible false karan shi kala che save button click shi da gain urusta awal by se ushi chi lbl message dot visible is equal to true yani ra paida shi aina bad lbl message dot text is equal to record save successful aur bya da gina ba chi kala da ushi nu bya lbl sorry da safe nu kachir ta munga bir da de da navi da start da para ka nu mung bir ta form tarazu ka dalta text change ke do yo na register ke do nu da navi registration da para mo chaka